Francis Paging Francis. No, nagpon na ako. Miguelas 4 na ako. Sasay? Ano? Sep. Ka. Ah? Sen. Isari sa wireless. Lou Steven King. Dugabos mga tugang, bilang sarong simbahang sinodal, nagdadangog sa lambang mga kaayon, idulot man yato ang satong pagbiya crucis para sa tong mga intensyon asin mga minasunod na intensyones. Tangaling makapagpamibi kita nin may paghurup-hurup sa mga kasakitan ni Kristo sa dalan pasiring sa Kalbaryo. Ang dalan
kan totoong kristyanong pagkabuhay. Dalan din pagkamuot asin kabanalan. Tanganing orog na ipamati niya to ang pagkasumaro sa pag-antabay asin pagtabang sa mga dukha. Nyatong tugang asin mai tanom para sa inda ang pisognin paglaom. Pagkamuot asin pagkaherak ng Dios. Tanganing orog kitang magtalubo asin magsarig sa pangangataman ni Dios para sa pagpadagos niya itong pagbaklay sa dalan ng kabanalan. Tanganing an sa tuyang mga lideres, national man o lokal, lugod sinda maging giyahan kan banal na Espiritu Santo, nagibuhon ang mga uyon sa kabutan kan sa tuyang mahal na Diyos. Asin tanganing totoong mamuhay kita bilang mga marahay na Katoliko asin marahay na syudadano, para man sa mga sarong malinig, honesto asin tuninong na perilian. Matindog po ang gabos sa pag-awit sa pagpuon. Sa iyang krus, asin at susunod sa ko, bakong maninigos ako. Ika nagtukdo sa mo, sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Bilang sarong banwaan ng Diyos, nagkakatiripon kita ngunyan, na nagsasarig sa iyang mamomoto na pagkaherak, asin kan Diyos non na pag-ataman ni Jesucristo sa tuyang kagurangnan. Ngunya nagmamawot kita na mapakusog ang sa tuyang pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Mantang padagos kitang nagpapasalamat sa mga balaog na iwinara sa tuya kan Dios. Magkasararo kita sa pagpamibi, tanganing kahirakan kita ninhuli sa satuyang mga pagkakasala, asin makapagbaklay kita sa dalan kan krus ni Kristo, ang burabod nin kristyanong pagkabuhay. Mamibi kita. Jesus nakagurangnan, buot niya mo na makapagpamibi, mantang samuyang pinagohorop-horopan, an manunungod sa imong pagsakit, pagkagadaan asin pagkabuhay liwat. Sa samuyang pagingowa na magpakumbaba, idinudulot niya mo ining dalan nin krus,
Tanganing padagos kaming magtalubo sa kabanalan, sa tahaw kan mga pagsakit, asin sa paagi kan balaog nin kaligtasan. Huli kan sa imong pagkamuot, asin pagkaherak, mahiras lugod niya mo ang balaog na ini para sa pagbabagong buhay, asin man para sa kaumawan mo. Ini hinahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Buksan niya to ang satong mga puso, asin ibahan niya to si Kristo sa dalan kan krus. Ngunyan sa tong pupunan ang Via Crucis, magdanay na sa napo sa indong mga natitindugan. Sa krusi natulang na ipagadang ang samong kasala, iyo ang dahilan. Sa krusi natulang na ipagadang ang samong kasalan, iyo ang dahilan. Enot na istasyon, si Jesus hinatulan na magadan sa krus. Sinasamba sininoomaw mi ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon kan Dios. Si Pilato tanganing mapauntok an kurahaw kan mga tawo. Pinaluwas si Barabas, asin si Jesus pinahampak, asin itinao tanganing ipako sa krus. Sa dakulang pagkamot ni Jesus sa mga parakasala, binawot niya na kita iligtas sa kasalan. Sa pag-ako kanhatol, dawa ngani mayo siya ning kasalan, ipinahayag niya sa to ang Diyos noon na pagkamot, asin pagkaherap. Lugod mas lalong mamatian niya mo an sa iyang pagkaherap. Sa tahaw kan samong mga kasalan, asin korasaan. Idulot niya to ang sutong mga pamibig. O Diyos na makakamhan, ipinahilig ni Jesus ang maimbod na pagkuyog sa imong kabuotan. Kaya inako niya ang nintudok sa puso ang hatol nin pagsakit. Namimibi man kami na ang gabos mapano man nin pagkamot, asin nararog na pagtubod tanganing akoon, asin isa buhay ang kabuotan nin Diyos. Warasan sa muya ang balaog na makakapusog kan sa mong pagmawot na akoon ang mga kadivisilan sa pag-utob kan kabuutan ni Diyos. Idukoan niya to ang sa tuyang mga payo, kamarawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Sirig sa kapinaunan na singonyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa simong abaga, krus na matagog, sa pagpagirumdum, sa lagmisi mo, sa simong abaga, krus na matagog, sa pagpagirumdum, sa lamisi mo. Ikaduwang istasyon, si Jesus nagpaksan kan krus. Sinasamba sininoomaw mi ika kagurangnan. Nginhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon kan Dios. Sa katapusan si Jesus itinao ni Pilato sa sainda,
tanganing ipako sa krus, paluwas pasiring sa lugar na inaapod Kalbaryo, sa Arameo, Golgota. Paghurop-hurop. Pinaksan ni Jesus ang krus kan sa iyang daing sukol na pagkamuot, asin pagkaherak sa bilog na katawuhan. Sinasadol kita ni Jesus na isabuhay taman, an sa iyang pagkamuot, asin magkaigwa kita, nin tunay na pagmangno sa katawuhan, lalo na sa mga may makuring kahilangan, asin kapansanan, tanganing sinda mapakusog, asin maumayan sa tabang kan grasya nin Diyos. Idulot niya to sa tong mga pamibi. O Diyos na makakamhan, idinudulot niya mo ang samong mga pamibi para sa mong mga tugang na may kailangan asin kapansanan. Pakusugasin da sa tahaw nin kadifisilan, asin tawan sa inda ang paglaom na maumayan kan sa indang kahilangan. Papagdanaya sinda sa pagtubod sa imong daing sukol na pagkamuot, tanganing padagos sindang mabuhay na may tunay na pagsarig siya sa imo. Kamarawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan na singunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot mong paglahaka, napadungkal ka. Ulikan sa muyan, magkakasalan. Enot mong paglahaka, napadungkal ka. Ulikan sa muyan, magkakasalan. Ikatulong istasyon, an enot na pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba sininoomaw mi ikakagurangnan. Nen huli sa mahal mong krus tinubos mo ang kinaban. Tataramon ka Diyos. Hulit at sinabi ko sa indo, ay kuhan sa sakuan na susurat. Ibilang sa rongsan, manon kuya matatapos na. Paghurop-hurop. Si Jesus napadungkal, ninhuli sa gabat kan krus nin kasalan. Tunay nanggad na siya Diyos, alagad siya man naging tao. Arog niyato. Napadungkal siya ninhuli ta nakamate man siya nin kaluyahan sa hawak. Sa halawig na pagpasan kan matagom na krus. Siya naging biktima nin pang-aabuso kan mga tao. Lugod sa samong pagbaklay sa kinaban, makanood kaming magbuhat kun kami man napadungkal. Huli kan pang-aabuso nin samong kapwa. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ikaan sa mong kusog asin sa muyang sinasarigan, ang mga pang-aabusong pisikal asin moral, iyo ang nakakapagpadungkal sa muya sa buhay nin katuninongan. Tabangi kami na padagos na magpasan kan sa muyang krus, tanganing makaabot kami sa imong kahadean. Lugod magdanay kaming dayupot na magsarig sa imong pagkamuot, asin maugayon, tanganing kaming makatindog sa samong pagkapadungkal. Kamarawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan na singunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nagtatani sa dalan, ina mong mahal.
sa dalan, ina mong mahal, simong kasakitan, sa krus na pasan. Ikaapat na istasyon, nasa bata ni Jesus ang sa iyang ina. Sinasamba asin inoomaw mi ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon kan Dios. Benindisyonan sinda ni Simeon, asin si Maria na nabihan. Hilnga, an aking ini gigikanan nin pagkapadungkal, asin pagbangon nin dakol sa Israel. Siya sarong tanda na pag-iiriwalan, mantang sarong garod an malagbasman sa saimong puso. Huli ka ini, may isihan kung ano ang nasa isip nin gabos. Paghurop-hurop, ang pagdamay asin pagantabay ni Virhen Maria sa mga pagsakit ni Jesus, ipinapahiling ni Virhen Maria ang sa iyang danay na pagkamuot. Arog kay Virhen Maria, may mga tao man na handang makisumaro asin magtabang tanganing antabang maipaabot sa mga dukha. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Jesus na parasurog, panua kami nin pagkamuot asin pagkaherap, arog kay Virhen Maria. Siya nagtalubo sa pagtubod, na pano man nin kasakitan asin kadifisilan. Sa pagsaksikan sa imong pagpasan kan krus, himatay aman ang samuyang pamibi para sa mga tao na handang makisumaro sa mga proyekto kan simbahan para sa mga pangangaipo. Lugod padagos sindang maging bukas sa pagheras kan mga biyayang sa indang nakamtan, asin danay na maging ehemplo kan pagsaksi kan sa imong pagkamuot asin pagkamatinao. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapainuunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Dalan pa Kalbaryo, nahirapan ka, kaming makasalan, kahirakiman. Dalan pa Kalbaryo, nahirapan ka, kaming makasalan, kahirakiman. Ikalimang istasyon, tinabangan si Jesus ni Simon Sireneo sa pagpaasan kan krus. Sinasamba sininoomaw mi ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon kan Dios. Kan si Jesus sa indang ilinuwas, dinakop ninda si Simon Sireneo na nagpupuli hale sa uma, asin ipinapaasan ninda sa iya ang krus sa hudyan ni Jesus. Paghurop-hurop, sa pagpaasan ni Simon kan krus, ipinahayag ang sarong tunay na gawe nin Kristiyano na dapat bukas ang puso sa pagtabang asin pagkaherak sa kapwa. Ang pagtabang sa pagpaasan kan krus nin kagabatan, kahorasaan asin mga kadifisilan sa buhay, nagpapasabot nin hararong nagawe nin pagkamuot para sa kapwa. Kitalugod maging handa sa pagtao kan sa tuyang mga kamot, panahon asin rogaring sa pagpasan kan krus kan sa tong kapwa. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ipinapamibi niya mo ang mga lideres kan sa mong nasyon, asin kan manlain-lain na komunidad,
na sinda maging magigos sa pagtabang sa mga nagtitios asin inaapi. Sinda lugod maging mga Simon Sereneo na andam sa paglingkod asin pagsakripisyo na mayong hinahagad nin anuman na balos. Mabuhay malugod sinda na mga tanda kan pagkamot asin pagkaherak sa mga nangangaipo. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Sirig sa kapinoonan asin ngunyan magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kaming tampalahasan, kami ang dahilan. Kan simong pagtiyos sa mahal na krus. Kaming tampalahasan, kami ang dahilan. Kan simong pagtios sa mahal na krus. Ikaanom na istasyon, pinahidan ni Veronica ang lalawgon ni Jesus. Sinasamba sininoomaw mi ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon kan Dios. Siya matalubo, siring sa supang sa satuyang atubang, siring sa gamot na yaon sa daga na alang. Nahiling ta na siya daing lawog na makawiwili, daing kamahalan, daing kagayonan. Ikinaungis asin isinikwal nin katawohan, tagob nin kamundoan, pano nin kasakitan. Sa atubang niya tinatakpantan sa tong mga lalawgon, siya pinaghabuan, asin daita ginalangan. Paghurop-hurop, si Veronica naghingoa na magdulok sa imo, asin pinahidan ang sa imong lalawgon, sa tahaw kan sa imong pagsakit. Namatayan ni Veronica ang sa imong pagtios asin pagkamuot, na nagbabanaag sa imong lawog. Gabus kita sinasadulman, na magdulok kay Jesus nintudok sa puso, tanganing matingrawan niya to an sa iyang lawog, na iyo an mamurawayon na pagkamuot asin pagkaherak kan Dios. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O kagurangnan niya mong Jesus sa imong makuring pagsakit, yaon si Veronica niya nagpahid kan sa imong lawgon. Ipinapamibi niya mo ang mga tao na nagbubulong sa mga nagehelang. Daiman lugod sinta magsawa sa pagtaokan sa indang buhay sa mga nasa makuring pagsakit. Maginsiring lugod sinda ni Veronica na nagtaokan sa iyang sadiri sa paglingkod bakong huli sa yaman o onra, kundi kan sa iyang puso na may pagkamot asin dayaday na pagkaherap. Kamarawayan sama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinoonan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa sigmong pagpasan na padungkal ka, nin si kagabatan, krus nin kasalan. Sa sigmong pagpasan na padungkal ka, nin si kagabatan, krus nin kasalan. Ikapitong istasyon, ang ikaduwang pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba sininoomaw mi ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban.
Tataramon kan Dios. Para sa mga inapod, Hudiyo asin Griego, si Kristo iyuan kapangyarihan asin kadunongan nin Dios. Hulitaan karungawan nin Dios, urog na madunong kisa kadunongan nin mga tao, asin ang kaluyahan nin Dios, urog na makusog kisa kusog nin tao. Paghurop-hurop. Sa ikaduwang beses, si Jesus napadungkal giraray. Huli sa kagabatan kan krus, alagad padagos na minabangon asin tinitios ang gabat kan krus. Tanganing makamtanyato an panugang kaligtasan, an pagsunod kan kabuotan nin Dios, katakod an pagpasan kan krus ni Jesus. Lugod kita man magdanay sa pag-utob kan mga kabuotan nin Dios, dawa na may kadifisilan, huli kan katikapuhan o kalamidad, asin iba pang mga kasakitan na satong inaatubang. Idulot niya to sa tuyang mga pamibi. O Diyos na borabod nin buhay, ikalugod ang maging kusog kan mga tao na biktima nin mga kalamidad, asin pabasuga ang pamilyang kinakapos asin mga nagugutom. Danay mong warasan kan biyaya nin paglaom ang gabos na mga dukha, napapadungkal sa mga karatan, kalamidad asin pag nagluluya ang pagtubod tanganing sinda maging dayupot sa imo. Ipinapamibi man niya mo na tawan mo manin maninigong balos na magsimbag sa ang mga maluya asin nagluluya sa pagtubod. Kamarawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan na singunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kami nagtatangis, pinagbabako, naniming makahamtang kapatawaran. Kami nagtatangis, pinagbabako, naniming makahamtang kapatawaran. Ikawalong istasyon. Nasa batan ni Jesus ang mga babaeng nagtatangis sa Jerusalem. Sinasamba si Ninoomaw miika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon kan Dios. Dakul na tao ang nagsunod sa iya, asin dakul na babae ang nagtangis, asin nanambitan huli sa iya. Paghurop-hurop. Dakula ang paggalang asin pagmidbid kan sa tuyang kagurangnan sa mga kababaehan, urog ng gayo sa mga ilo, balo, asin mga inabandona kan sosyedad. Kun kaya man ang mga babae sa Jerusalem, makuri ang pagtangis sa pagsakit ni Jesus. Lugod kita man gabos makanood na balusan ang pagkamuot na iwinaras sa sato kan satong kagurangnan. Sa paagi kan pagsulsol asin pagmundo sa mga kasalan na satong naginibo. Idulot niya to sa tuyang mga pamibi. O Jesus na pararanga, inuumaw mo ang mga babae na nagtatangis sa Jerusalem. Pinagmawot mo na mahiling ninda ang sa indang dakulang kalagahan sa kadean ng Diyos. Kagurangnan, ipinapamibi man niya mo ang mga ilo, balo asin inabantunakan sa indang pamilya, na lugod mamatian ninda ang danay mong paghataman. Warasan man sa inda, ang grasya na pagpadagos mag-arang sa imong mamumuton na puso.
Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magbagunin buhay sa laktalikdan sa pagtangisan pinagsulsulan. Magbagunin buhay sa laktalikdan sa atong pagtangisan pinagsulsulan. Ikasyam na istasyon, ang ikatulong pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba asin inoomaw miika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus tinubos mo ang kinaban. Tataramon kan Dios. Igwa ako nin sarong bunyag na akoon, asin kanigoan nagayo ang sakuyang kamawotan, na iyan mautob na. Paghorop-horop, napadungkal giraray si Jesus sa ikatulong beses. Dahil sa kagabatan kan krus asin pagsakit, maski nga ni grabe ang namamatean na pagsakit asin kapagalan. Padagos pa ang pagpasan ni Jesus kan krus, tanganing iligtas kita sa gabos niyatong kasalan. Binuksan ni Jesus ang satong mga puso, tanganing padagos niyatong mahiling ang pangangaipo kan satong kapwa. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ipinadara mo ang sa imong aki para sa kaligtasan kan kagabsan. Sararo kami nagpapamibi para sa mga tugang nyamo na may makuring pangangaipo. Lugod si Jesus ang magbangaraw sa saindang inaagihan, ang saindang paginanyog sa tataramon asin manambitan sa oras kan saindang mga pangangaipo. Buksan man kagurangnan an samong mga mata, talinga asin nguso, danay lugod niya mong mahiling an asin namadangog al mga pangangaipo kan samong kapwa. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gubing hinalean, hawak mong mahal, lugad mo na buksan, pagdios naman. Gubing hinalean, hawak mong mahal, lugad mo na buksan, pagdios naman. Ikasampulong istasyon, si Jesus hinalean nin gubing. Sinasamba sininoomaw miika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus tinubos mo ang kinaban. Tataramon kan Dios. Pagkapakuan kay Jesus sa krus, pinagapat kan mga soldados an sa iyang gubing. Tigsaro lambang soldados, dai hiniro an tunika. Sarong tunika na dai tinahi, kundi bilog na hinabol. An mga soldados nagsabi, dai nyato pagbarangaon, kundi pagripahan kun mapakiisay. Digdi na utob an kasuratan, pinagbaranganinda ang sakuyang gubing, asinan sakuyang tunika, pinagripahan.
Ini ang ginibo kan mga soldados. Paghurop-hurop, hinalean si Jesus nin gubing, asinan sa iyang tunika pinagripahan, siya pinagulog-olog kan mga soldados, mayo nin paggalang sa dignidad nin sa iyang pagkatao. Sinupog siya sa tahaw kan kadaklan, nagaro kriminal. Alagad inako niya inigabos, tanganing mahimo an kabotan kan ama. Nahawason kita sa kagadanan. Lugod siring kay Jesus, makayanan man yato na akoon an mga kasakitan sa buhay. Idulot niya tuon sa tuyong mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ipinapamibi niya mo ang samong mga tugang na nawaraan ni paggurugaring, trabaho o mahal sa buhay. Dailugod sinda mawaraan ni paglaom sa buhay. Sa imong pagkamo tasin pagkaherak, padagos lukod sindang maghingowa na mabuhay na may respeto asin pag pinapalahagahan ang dignidad bilang sarong tao. Ikalugod ang sa indang midmidon bilang kayamanan sa buhay asin paurugon ang mga espiritual na pagkabuhay. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinuunan na singunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan makapanahon. Amen. Sa krus ka pinako, pagtubos sa mo. Kami nagangako, mamuot si mo. Sa krus ka pinako, pagtubos sa mo. Kami nagangako, mamuot si mo. Ikagsarong istasyon, si Jesus ipinako sa krus. Sinasamba sininoomaw miika kagurangnan, Inhuli sa mahal mong krus, sinubos mo ang kinaban. tataramon kan Dios. Pag-abot ninda sa lugar na inaapod Kalbaryo, ipinako ninda si Jesus sa krus, asin man ang mga tulisan. Saro sa wala, asin saro sa too. Si Jesus nagsabi, Ama, patawada sinda, dai ninda aram an sa indang ginigibo. Paghurop-hurop, pinako si Jesus sa krus, tanganing maotob ang kaligtasan kan katawohan. Nagtadom sa iyang mga kamot asin bitis, ang mga pako nin kasumbikalan, asin kasalan nin mga tao. Dawa na mamatean niya, ang sobrang kulog asin sakit, sa iyang ipinahayag ang kamauotan, na ang gabos magkamit kan Diyos nun na pagpatawad. Lugod maging bukas man an satong puso, urog na ang mga lideres kan satong simbahan, asin padagos lugod na matauan, an karahayan, asin kaligtasan kan gabos na may pagtubod. Idulot niya ito ang satong mga pamibi. O Diyos na kagurangnan, itinalaga mo ang sa imong mga apostoles na magpadagos kan sa imong misyon nin pagkamuot asin pagkaherak. Papagdanaya sa karahayan asin katanosan ang mga lideres nin simbahan. Tanganing padagos nindang maipahayag ang sa imong pagkamuot asin pagkaherak sa gabos. Lugod an sa iyang krus danay na maging burabod kan sa indang pagkabuhay, tanganing padagos sindang buhay na testigo kan pagkamarahayon mo. Kamarawayan sama asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinuunan na singunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
ka nagdusa, sa krus nagadan, kami kahirapan, kamakasala. Ikakagduwang istasyon, si Jesus nagadan sa krus. Maluhod ang gabos. Sinasamba sininoomaw mi ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus tinubos mo ang kinaban. matindugan gabos. Tataramon kan Dios. Pakanamiti kan suka si Jesus nagsabi, natapos na. Dangan idinukuan payo asin na utsan. Paghorop-horop, idinulot ni Jesus ang sa iyang buhay bilang pinakaorog na gawe nin pagsakripisyo, asin nin pagkamuot sa mga tao. Ang pagkagadan ni Jesus nagbunga nin sarong regalo na iyo ang pagtubos kan satong mga kasalan. Siring man ininagtaon nin bagong buhay sa mga nagtutubod. Lugod kitaman magsarig sa kagurangnan na may pusog na buot tanganing makapagsaksi kan satong pagtubod sa tahaw kan mga nagduhagi asin persekusyon. Idulot niya ito ang satong mga pamibi. O Diyos na paratubos, ang pagdusay mo kan sa imong buhay duman sa krus, nagtao sa mo kan regalo nin Diyos noon na buhay, asin bagong relasyon sa imo. Warasan sa samuya urog na itong mga pinapasakitan huli kan sa pagtubod. Ang niisog nin buot na manindugan asin andam na magadan huli sa imo. Itao mo lugod sa inda ang regalong buhay na pano nin kaugmahan asin kamurawayan. Himatay aman ang samuyang pamibi na lugod kami gabos magdanay sa pagharubay kan Diyos noon na pagkamot na ipinahiling sa pagkagadan ni Jesus. Kamarawayan sa Ama asin sa Aki asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapino na nasingon yan magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O inang mamuhundo, puso mo tago, dahil sa pagtios, aking si Jesus. O inang mamuhundo, puso mo tago, dahil sa pagtios, aking si Jesus. Ikakagtulong istasyon, ang hawak ni Jesus ibinaba sa krus asin itinao sa iyang ina. Sinasamba sininoomaw mi ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus tinubos mo ang kinaban. tataramon kan Dios. Sarong lalaki na ang ngaran Jose, kaayon sa sanggunian asin taga Arimatea, nagduman kay Pilato asin hinagad ang bangkay ni Jesus. Paghorop-horop, binabaan hawak ni Jesus sa krus na mayo na nin buhay. Sa pagkagadan ni Jesus, ipinahayag ang katotoohan na sa ikatulong aldaw, ang sa iyang hawak, mapapano giraray nin buhay na Diyos nun. Inako ni Jesus ang kagadanan, tanganing kita gabos makisumaro sa bagong Diyos nun na pagkabuhay. Lugod ang gabos na mga pamilya, danay na mag-ako kay Jesus sa tahaw nin pagprobar, tanganing kaibahan ninda ang buhay na Diyos nun. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi.
O makakamhan na Diyos, bagong buhay itinaumos sa muya, sa bagsik kan mamurawayon na pagkagadan ni Jesus. Bendisyon ang mga pamilya, tangaring danay sindang magkaburunyog asin magkamiroot minirootan. Sangkuban mo man sindakan sa imong pagngataman. An anuman nat iriwal masanglianin kapatawadan. An karibukan magin katuninongan. Asin ang pagkasuruhay magin pagkaburunyugan. An sa imong pagkamot asin pagkaherak magin sandigan ninda. Takaring malabanan an anuman na minaraot sa dignidad asin kalagahan kan pamilya. Kamarawayan sama asin sa aki asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan na singon niyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa mong paratubos, kami ligtasan. Sa mga kasalan, kami rayuan. Sa mong paratubos, kami ligtasan. Sa mga kasalan, kami rayuan. Ikakag-apat na istasyon, ang hawak ni Jesus ilinubong. Sinasamba sininoomaw mi ikakagurangnan. Nginhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. Tataramon kan Dios. Ang hawak ni Jesus tinanggal, pinatos sa tamong asin ibinugtak sa lulubngan na tinuki sa gapo. Daipa nin ilinubong duman. Paghurop-hurop, ang hawak ni Jesus ilinubong. May paggalang na dinara ang hawak ni Jesus sa lulubngan. Ang kagadanan bakong katapusan nin buhay, kundi kapinonan nin buhay sa kaibahan nin Diyos. Kung kita magadan sa katanosan, makikisumaro man kita sa buhay na daing kasagkoran, asin katuninongan na kaibahan an kagurangnan. Lugod, kita gabos maghingoa, asin magmawot na makua an katuninongan, asin makisumaro sa buhay na daing kasagkoran, sa kaibahan nin Diyos. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Jesus, prinsipe ng katuninongan, ang pagsakripisyo mo kan sa imong buhay, buminulos na ang kapatawaran, kabanalan asin katuninongan laban sa kapurisaw kan demonyo asin kasalan. Ilikay mo kami asin ang gabos na katawuhan na nasa peligro ng giyera asin kariribukan. Namimibi kami para sa katuninongan nin kinaban, urog na sa mga sasamong nasyon, para sa mga biktima nin kariribukan asin giyera, asin sa mga soldados na nakikilaban para sa makamtan ang katuninongan. Huli kan sa mong pagsarig sa imong pagkamot, itao mo sa kinaban ang katuninongan. Kamarawayan sa Ama asin sa Aki asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan na singunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa atong ipagrugya, asin umawon. Sa atong paratubos, si Kristo Jesus. Sa atong ipagrugya, asin umawon. Sa atong paratubos, si Kristo Jesus. Ikakaglimang istasyon,
nabuhay liwat si Kristo. Sinasamba sininoomaw may ikakagurangnan. Ngin huli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon kan Dios. An anghel nagsabi sa mga babae, dai kamo matakot. Aram ko na hinahanap nindo si Jesus na ipinako sa krus. Dai na digdi, nabuhay liwat siring sa saiyang sinabi. Paghurop-hurop, si Kristo nabuhay liwat, dakulang kaugmahan an namatean kan mga disipulo, kan maaraman an sa iyang Diyos non na pagkabuhay liwat. Kung kita magadan sa kaibahan ni Kristo, kita man mabubuhay sa kaibahan niya, sa langit non nakahadean, nin sa tuyang Ama. Lugod kita magdusay kan sa tong sadiri, sa kagurangnan tanganing maging buhay na instrumento sa pagpapalakop kan pagkamuot asin pagkaherak nin Dios na iyo ang burabod nin Kristiyanong pagkabuhay. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Diyos na mamumuton, ipinapamibi niya mo ang mga tugang niya mo na nabuhay, ikinonsagrara sa paglingkod sa imo, sinsimbahan. Patagos lugod nindang idusay ang saidang sadiri sa paglingkod sa kapwa. Sindalugod maging pusog na pagkamuot, asin pagkaherak, tanganing makapaghatod nin buhay, ranga asin kaugmahan sa gabos. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan, asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Bagong puso, bagong buhay, lalangasa mo, kagurahan na. Bagong puso, bagong buhay, lalangasa mo, Mamibi kita, kagurangnan niya mong Jesus, ikaan sa muyang kaibahan sa pagbaklay, sa dalanin pagsakit, pagsulsol, dalanin pagkamuot. Sa samuyang paghurop-hurop kan sa imong pagsakit, pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, ipinapamibi man niya mong pinaguhurop-huropan, ang pakikipaghiras, sa imong sakripisyo nin pagkamuot. Ang ginibo niya mong pagistasyon, idinudulot niya mo bilang gawe nin pagpenitensya. Sa samuyang pagpasalamat, namimibi man kami, na maihiras man niya mo ini, tanganing ang gabos magkasararo sa pakisumaro sa sakripisyo, na iwan madara sa muya sa imong kahadean, inihinahagad mi, sa ngaran ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi para sa nasyonal asin lokal na eleksyon. Mamibi kita tanganing ang nagdadangadang na eleksyon, nasyonal asin lokal, tunay na magpahayag kan kabuotan kan kagurangnan na nagigiya sa mga kakaabtan nin mga nasyon. An sa tong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang konsensya danay na maging nyatong pinakang batayan sa pagpili. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing ang karahayan nin kagabsan danay na maging nyatong nangungurog na katuyuhan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang dignidad nin tawo galangan sa gabos na panahon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkatakot sa Dios asin pagkamot sa paglingkod, maggiya sa mga nagmamawot nin pwesto sa gobyerno. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang mga kandidato,
maghimate sa tingog nin mga daing kusog, asin magkaigwanin puso para sa mga dukha, asin sa mga yaon sa laylayan kan sosyedad. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing an mga pinagkatiwalaan nin katungdan sa eleksyon, danay na magsurog asin panindugan ang satuyang demokrasya. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing an pagkasararo maggiya sa satuyang nasyon sa dalanin katuninongan, katanosan, asin kauswagan. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing kita bilang sarong banwaanin pagtubod, magdaranin tunay na pagbabago sa satuyang nasyon. Kagurangnan hinanyuga kami. Mamibi kita, pastor nin mga kalag, asin paraligtas nin mga nasyon, an politika balaog mo sarong pangapodan na maglingkod sa kapwa, asin magtalubo sa kabanalan. Antabayanan mo ang samuyang politika, siring kan paggiya mo an pakisumaron niya mo sa politika para sa mga botante, asin mga kandidato, magdaranin kaumawan sa mamumuton mong ngaran, asin magtabang sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. Amen. O Divino Rostro, Kairaki kami. San Pedro Bautista, Ipamibi mo kami. San Antonio de Padua, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Tabangan mo kami. bendisyonan man lugod kita kan Diyos na makakamhan, sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos naan sa tuyang pagistasyon, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na hapon po sa Indugabos.